GB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Kaya pala po Kuya Junta, day ko napipindot su mouse. Taday man pala nakaduot sa lamesa. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Happy birthday. Sa samuyang pag-iriba po digdi sa DCGB. Ate Sean, nagsiselebrarkan sa iyang ika-27 kumpleanyo Kuya Jun. More birthdays po Ate Sean and good health per me. Siya po ang sa samuyang traffic division digdi po sa DCGB. Ate Sean, happy birthday po sa imo. And then syempre, sa iba pa man pong nagsiselebrar ka na sa indang kumpleanyo na pagkaaldaw. Payday Friday! Kuya Jun, may good news na po. Kaso hapon pa. Sabi ni Joshua, ay, mati na ngaya ate, may pa ngaya ate Inzal, gariman sa na ngaya nag-agi sa sakuyang mga palad. Don't worry Josh, duwaman kita. Maray na pagkauto po dyan sa may parte ka na Magnito Albay, nakaantabay dyan permian sa tuyang mga paradangan sa barangay Bagong Sira, dyan sa may parte kan Estanza. Gari mo puti yun ako Jerome dyan sa ano, sa monitor. Ayun talaga ang kulay ka eh. Sabi ni Jerome, wala kitang maginibong ngayon ate, ayun talaga ngayon ang kulay mo. And duman po sa mga sa mga job seekers nagpapadagos itong aktibidad dyan po sa Proxy Hotel. Particular na po dyan sa Kasanggayahan Hall sa Proxy by the Oriental Albay. Ini po aktibidad kan LKY Group of Companies kung saan po na duwang aldaw ining job fair po dyan na pagigibo ni ratanganing makahanap nin mga the best na magiging persona, mga empleyado po kainiong Oriental Hotels and Resorts. Sabi duman kasubago ni Sir Res Bernardo, ang Director for Public Relation, sabi na 114 na mga job vacancies sa man iba-ibang mga departamento ang pigahanap po ninda. Kaibahan niya dyan ma'am itong sa General Manager, Duty Manager, may painter, sa housekeeping, sa HR, sa finance, pagiging spa therapist, construction roles, as in iba. As of now ngaya, kasubagong mga 10:30 nin pagkaaga, around 1,086 na mga job seekers ang nag-confirm through email na mapartisipar po sila dyan sa aktibidad na iyan. And kasubago before ako maghali duman ng mga alas 11 nin pagkaaga, nasa 400 na po ang nagpartisipar. Kunya po duman mismo sa nasabing venue. Dahil ka mo mag-a-edit dahil duman sa mga interesado and qualified man sa mga kurso na sa indang tapusan, sagud pa po sa aga itong activity ninda August 16, 2025 aldaw po nin oras po na alas 6 nin pagkahapon. After 6 wala na iyan. Dakol duman ng mga steps na pwede po indong agihan. Maagi ka mo sa registration, may IQ test, may screening, so formal interview. And then pa nag-abot na kamo duman sa mismo nindang CEO. Sabi ni Sir Bernardo Duman, ang hururo na ngaya dyan ma'am, iyon na po ngayaan manungod sa sweldo. Sabi ni Sir Aiton Lausi, Happy Fiesta Barangay Bakiad, Kanapawan, Napaod, sa bayan po ng Labo, Camarines Norte. And sa aga, August 16, Happy Fiesta po sa Barangay Masalong, sa Labo, Camarines Norte.
August 20 at 21, Happy Fiesta sa Barangay Binit, Labo, Camarines Norte man po. Sabi ni Sir Alvin Uy, kailan po ang medical and optical mission sa Ibalong Festival Tabi? Anong oras at saan po gaganapin, Ma'am Angel? Good day po. Sir Alvin Uy, honestly po, wala pa ako nakakaputan o nahihiling na baka ako lang, dahil pa ako nag-scroll kan mga activity kan Ibalong Festival 2025. Kaya dito ka pa, Sir Alvin Uy, sisimba kan sa imong kahaputan kuno arin gigibuhon ang medical and optical mission kan parte kan aktibidad kan Ibalong Festival 2025. Tigahanap ko, Sir Alvin, digdi po sa sa aga, Sir Alvin, day mo pala ako sa aga, sa may may UNC. Sa Monday, Sir Alvin, balikan ta ka po, tahanapon ko po iniong sa imong kahaputan, di manungod po digdi sa medical and optical mission. Pero kung may Facebook ka man sana, Sir Alvin, hanapon mo po sa official Facebook page kan Ibalong Festival 2025. Yaon po duman ang mga nakalinya ng aktibidad para sa sobra sa 2 semana na Ibalong Festival na pupunan po sa August 21. Sagud po yan sa September 6, 2025. Sabi ni Ma'am Ruby, pabati man da sa mama niya na si Josefa Impay Barce, dyan po sa Baldo Site, Daraga. Advance happy birthday da po para sa iya sa August 17. And then kay Ma'am Maria Cristina Pacheco, sabi niya, good nun po, Ma'am Hazel, nahiling ta kasubago nag-agi ka mo digdi sa Barangay Taysan. Ay maray na pagkauto sa mga amiga ko dyan sa Barangay Taysan. And advance happy fiesta po dyan sa inyo. Maray na pagkauto kay partner Kagawad Engineer Will Franz Correa. And then sabi ni Sir Ayton, good luck da po sa mga ka-entra lalo na sa DLC ng Tulay ng Lupa Elementary School, CAT at DLC ng Tulay ng Lupa National High School sa Labo, Camarines Norte. September 1, opening kan Busigon Festival. And September 19, itong CAT and DLC competition sa Peña Francia Festival sa Naga City. Uy, madali na pala ang Peña Francia Festival, Kuya Ju. Dakol na naman pong mga debotos na mapartisipar po dyan and maatindir sa mga aktibidad na nakalinyada. Ingat-ingat lang po kamo and then magsunod sa may ipagpapautob na pulisiya kan sa tuyang mga otoridad at maning masiguro man po ang sa indong mga safe. Maparam na ako, Kuya Jo, sa alauna na naman. Sabi ni VP, pukawon ko da siya. Iba nanda kami magpaduman sa venue. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT, si Jerome Nico Martinez. Antabayan na po ang masunod na programa. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat,